Wel ie, ac efallai mai dyna'r syndod mwyaf. Wedi cawodydd enbyd y dyddiad diwetha, y maes yn rhyfeddol o gadarn dan draed a ffrind ddeigryn wedyn drwy'r dydd. Ac un cam gwag hawdd i gymryd mewn llefydd fel hyn yn enwedig i rywun sydd i mai draed yn solat yn y pridd ydy oedi gormod wrth y stondina ymylol. Welais i ddim steam roller fel hon enghraifft pan oeddwn i'n blentyn ifanc iawn iawn. Marshall Steam Tractor wedi cael i'w gwneud yn 1915 a newydd i ryw foi yn Ipswich o'r enw King, Eastern Counties Haulage. A chi sydd wedi gwneud ti fyny? Ia, nes i ffrynu hi yn 1969 am 15 pint a thrigen a 10 pint i chario i adre. Fydwch chi ddeitha faint mae'n werth heddiw? Dos 100,000. O, dydwch na un peth, byddwch chi'n dreifio ar hyd lôn fel da chi wedi gwneud i chael yma o Rhythun. Be mae'r dreifar sycair modern ma'n dod tu ôl chi'n meddwl? O, maen nhw'n unbelievable, dwi'n meddwl beth yw'r gair Cymraeg, ond maen nhw'n unbelievable, maen nhw'n nuts. Wch chi be, peth peryg bywyd ydy'r rhyddhau dyn sydd ddim yn gwybod rhyw lawer iawn am ffarmio mewn lle fel hyn. Hawdd iawn, Meirion Thomas, i mi gysylltu 1000 a dafad. Ond ydych chi yn feirniad, yr union ddyn i ddeithau. Be sydd gynnon ni fan hyn ta? Croeso ydy'r defaid yma o ddefaid biwla Cymraeg a hwrdd Blueface Leicester. Mor syml a hynna? Yndi, mor syml, ond mae yna pyn bach mwy na hynna iddi. Wel, swn i'n amser i Fanylu. Chi sydd yn berniadu nhw, be di'r safon? Mae safon o dda iawn yma. Yndi, mae'n safon gwych mewn chwarae teg. A drwy'r sioe i gyd heddiw? Drwy'r sioe yn gyfan oes. Mae stoc o dda iawn mewn chwarae teg. Ydy di bod yn dymor da i'r sioe? Yndi. Mae'r borfa wedi bod yn dda iawn, digon o laswell iddyn nhw. Wrth gwrs mae rhain yn cael chydig o ddwysfyd hefyd, mae'n siŵr. Ond mae'r safon yn dda iawn. Wel, gyda sioe Dinbych a Fflint, mae tymor y sioe amaethyddol yn graddol dynnu tua'i derfyn. Syndod felly wrth sgwrsio gyda'r hen gyfaill Trebor Edwards fod y ffermwyr eisoes yn edrych ymlaen at y sioeau gaea fydd hefo ni gyda hyn. Ond erbyn gweld, mae yna reswm da pam. Dyn ni'n cystadlu yn y commercial beef, dyna'r be dyn ni'n drio arbenigo ar y lle. Ond yn edrych ymlaen at y sioeau gaea rwan, ta pa mor hynny mor bwysig? Wel, mae'n hynny bwysig iawn, ynddo. Adeg yno, dyn ni'n cael gwerthu be dyn ni wedi bod yn ddangos mwy na dim drwy'r ha. Ac mae hynny'n dod i dalu am y coster. A newedig i ffarmos tlawd, mae'n bwysig iawn. Dipyn o bonws ar ben y canu. Yw, ti'n deud y gwir. Ond ta waith beth ddaw i'w dangos yn y sioeau amaethyddol, cyfrannu at y gadwyn fwyd maen nhw i gyd yn y pen draw. Ac unwaith eto, yn sioe Dinbych a Fflint fel mewn sioeau cynharach eleni, roedd yna gryn bwyslais ar gynhyrchu bwydydd. Oes, yn sicr, mae'r neuadd fwyd eleni yn dweud o hynny. Mae wedi dyblu mewn maint ers llynedd a mae gennym ni nifer helaeth o gwmnïau lleol yn arddangos. Amrywiaeth o gynnyrch ar ansawdd hefyd i bobl lleol ac i ymwelwyr. Cwmnïau bach di'r rhain, ydych chi'n gallu helpu nhw i gychwyn fi? Yn sicr, mae Cadwyn Clwyd yn helpu llawer efo cwmnïau bach i sefydlu hunain, i farchnatau hunain ac i arddangos mewn sioeau fel hyn. Dwi'n gwybod diolch yn deg iawn i chi nodi rhyw un, ond yr rhowch enghraifft un o'r math o beth? Mae gennym ni gwmni Buffalo wedi sefydlu ar fynydd Halcyn, maen nhw'n dda iawn. A nifer o farchnadoedd ffermwyr hefyd yn yr ardal wedi sefydlu hynna'n yn y blynyddoedd diwetha. Mae'r Buffalo man swnio'n ddiddorol. Yndi. Sut beth yw hwnnw? O, mae'n flasus iawn, yndi. Debyg iawn i gigeidion.